דף מ' עמוד א', אויבן דארט, relatively אויבן, צען שורות, תנו רבנן, האפוטרופסין משלמין עליה. אונז האמיר נעכטן אנגעהויבן רעדן פון א חרש, פון א שור שחרש שוטה וקטן, איז געשטאנען אין די משנה אז בית דין איז מעמיד אפוטרופוס און ער איז אין טשארדזש פון די פון היטן די אקס און פון און מ'איז מעיד, מ'מאכט אים א, דף מ' עמוד א', און ער ווערט א מועד דורך די, יא? איז מ'איז מעיד בפני די אפוטרופוס, פיין. יעצט די אפוטרופוס איז איז אויב די אקס צאלט איז די אפוטרופוס משלם מן העליה. okay. ואין משלמין כופר. איז אונז האמיר שוין געזעהן, משלם מן העליה רעדט מען פארשטייט זיך אויב די די שור ווערט א מועד. איז יעצט די אפוטרופוס צאלט און נאכדעם ווען די קינדער גייען ווערן עלטער גייט די גייט די אפוטרופוס צוריק נעמען געלט פון די פון די קטנים. ער גייט זיי נעמען basically בית דין גייט אים זעט זיך אויס יעצט שרייבן א געוויסע שטר חוב אז די יתומים זענען דיך שולדיג כך וכך און דו קענסט דאס קעשן ווען זיי ווערן גדולים ווייל בית דין מישט זיך נישט אריין אין קטנים'ס property חוץ פון געוויסע אופנים וואס מ'האט נעכטן געזען. ואין משלמין כופר. כופר איז, מ'איז קלאר אדורכרעדן ווייל היינט גייט מען די majority פון די האלב פון די דאס גייט מען רעדן וועגן כופר. כופר איז אויב א שור המועד הרג'עט א מענטש צאלט די בעל השור צאלט כופר. יעצט עס שטייט אין די פסוק אז מען הרג'עט די שור מיט די מיט די מיט די מיט די מיט די owner. און נאכדעם די נעקסטע פסוק שטייט אז אויב די יורשים פון די victim קענען באשטיין איז קען מען נעמען געלט אנשטאטס הרג'נען די באלעבאס, למעשה חזל זאגן אז ס'איז נישט קיין option, דאס איז די דאס איז די procedure, אז נאר פארוואס נאר כופר מיינט אז ס'איז אויסלייז געלט, אנשטאטס דיך הרג'נען געסטו אויסלייז געלט, דאס איז כופר. יעצט אויב די שור פון די חרש שוטה וקטן שטויסט, איז די אפוטרופוס צאלט נישט קיין כופר. אין משלמין כופר. די גמרא מאן תנא כופרא כפרה ויתמי לאו בני כפרה נינהו. ווער האלט אז כופר, כופרא, כופר איז א כפרה, ס'קומט דא מכפר צו זיין, און היות קטנים זענען נישט responsible פאר זייערע actions בכלל אדער קל וחומר נישט פאר זייער געלט, פאר זייער געלט'ס actions, ממילא דארפן זיי נישט קיין כפרה. אויב קטנים דארפן נישט קיין כפרה, און א חרש שוטה וקטן, בקיצור זיי דארפן נישט קיין כפרה, ממילא נישט דא פארוואס צו צאלן כופר. ווער האלט אזוי? אמר רב חסדא, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, רבי ישמעאל בן רבי יוחנן בן ברוקה האלט אזוי פארוואס? דתניא איז דא מחלוקת. ונתן פדיון נפשו, אז אויב זיין אקס הרג'עט דארף ער געבן פדיון נפשו, אויסלייז געלט פאר זיין נפש. וועמענס, ווי שאצט מען וויפיל געלט מען דארף געבן? דמי ניזק, מען דארף געבן דמי ניזק. די געלט פון די ניזק, וויפיל די ניזק איז ווערט. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר דמי מזיק. די שאלה איז וויפיל דער מענטש, לאמיר זאגן א א א slave אין די market, יא, אזוי שאצט מען די monetary value פון א מענטש. ווען מען רעדט פון שאצן די value פון א מענטש רעדט מען נישט די value צו זיין משפחה, צו זיין ווייב און קינדער, ווייל דאס איז דאס איז א, דאס איז נישט עפעס מען קען evaluate ן. מען רעדט פון monetary value. בעצם לכאורה וואלט די life insurance אויך געדארפט זיין valued אויף אזא אופן. ס'איז נישט למעשה. על כל פנים איז מען רעדט פון די monetary value. וויפיל איז דער מענטש ווערט? וויאזוי ווייס איך וואס דער מענטש איז ווערט? ווען איך וואלט אים פארקויפט וויפיל וואלט איך געקענט באקומען? אזוי ווייסטו וויפיל א זאך איז ווערט. וויאזוי ווייס איך וויפיל דער tissues איז ווערט? ווען איך פארקויף עס וויפיל געלט קען איך באקומען פאר דעם? איז ממילא איז די שאלה איז וועמענס נפש געבט מען דא א פדיון פאר? מען געבט דא א פדיון פשט איז אז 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 דאס ווי די גמרא קוקט עס אן יעצט אין די ערשטע step די מחלוקת צווישן דמי ניזק און דמי מזיק איז צאל איך פאר די damage וואס איך האב געמאכט און וועגן דעם צאל איך וויפיל די ניזק איז געווען ווערט דער נפטר, וויפיל ער איז דא געווען ווערט, אדער איך בעצם וואלט געדארפט שטארבן, ווייל מיין אקס האט געהארגעט א מענטש, עס שטייט אין די תורה אז מען הרגעט מיך גם בעליו יומת, איך וויל אויסלייזן מיין נפש פון מיתה, דארף איך צאלן א כפרה, ממילא קוקט מען אויף מיין נפש וויפיל איך בין ווערט. מאי לאו בהא קמיפלגי רבנן סברי כופרא ממונא, וועגן דעם זאגן זיי דמי ניזק, ורבי ישמעאל בריה דרב ברוקא סבר כופרא כפרה, אז ס'איז א כפרה וועגן דעם גייט מען מיט דמי מזיק, און ממילא יעצט אז די אפוטרופוס דארף נישט צאלן כופר איז לכאורה ווייל ער האלט כופרא כפרה און ער האלט פון אז מ'דארף צאלן דמי מזיק און דער מזיק דא דארף נישט צאלן ווייל ער איז א חרש שוטה וקטן. אמר פפא לא דכולי עלמא כופרא כפרה יעצט גייט אפילו לויט די רבנן ווייל אפילו די רבנן וואס האלטן אז מ'געבט דמי ניזק האלטן אויכעט אז כופרא איז כפרה. זיי האלטן אז כופר א כפרה, די שאלה איז נאר וואס דיין כפרה איז, איז דיין כפרה מיט דעם אז דו לייזט זיך אויס ממיתה ממילא געסטו דיין אייגענע value, אדער ניין, דורך דעם וואס דו צאלסט די value פון די נפטר וואס דו האסט גורם געווען צו זיין שטארבן, דורך דעם וואס דו געבסט דאס פאר יענע יורשים, מיט דעם לייזטו אויס דיין מיתה. אבער כולי עלמא מודה כופר כפרה, ממילא די הלכה אז אין אפוטרופוס משלמין כופר איז לכולי עלמא. אמר רב פפא לא דכולי עלמא כופר כפרה. והכא בהא קמיפלגי, רבנן סברי בדניזק שיימינן ודרבי ישמעאל אמרי איך בין בדמזיק שיימינן. מאי טעמא, פארוואס, וואס איז פשט אין די מחלוקת? ס'איז א דרשנות פון פסוקים. מאי טעמא דרבנן נאמרה שיתא למטה ונאמרה שיתא למעלה. ס'שטייט א מעשה אויב איינער fight מיט א צווייטן מיט א מיט א מיט א אישה מעוברת און ביי mistake שטויסט ער איר און ער איז מפיל אירע קינדער, איז די הלכה איז אז די מאן פון די פרוי דארף evaluate ן ער בעצם אין טשארדזש דא פון די finances און ממילא ער שאצט וויפיל damage זי האט זי האט גע suffer ט וויפיל די ולדות זענען ווערט און דאס דארף מען צאלן. אזוי ווי דארט זעסטו אז בדניזק שיימינן, ווייל די אם ס'גייט דאך ווענדט זיך אויף ישית עליו די בעלה, איז איז די זעלבע אופן די אנדערע פלאץ וואס שטייט שיתא, שיתא מיינט לייגן, די זעלבע לשון וואס שטייט ישית עליו שטייט סיי ביי כופר סיי דארט, אזוי ווי דארט איז בדניזק אזוי דא אויך בדניזק. נאמרה שיתא למטה ונאמרה שיתא למעלה, מה להלן בדניזק אף כאן בדניזק, ורבי ישמעאל בן יוחנן בן ברוקה סבר, ונתן פדיון נפשו, פדיון נפשו, פדיון נפשו פון דעם וואס געבט עס, ונתן פדיון נפשו, און ווער איז דאס? דאס איז דער מזיק. ורבנן אין פדיון נפשו כתיב, מיהו כי שיימינן בדניזק כתיב, טאקע איז פדיון נפשו, מען רעדט דא פון אויסלייזן נפשו פון די מזיק, דאס איז זיכער, אבער וואס איז די פדיון? די פדיון איז אז ער געבט די געלט פון די ניזק. על כל פנים דאס איז מחלוקת number one אז אונז האמיר געזען אז די הלכה איז אז אפוטרופוס צאלט נישט קיין כופר ווען די חרש שוטה וקטן'ס בהמה האבן געשטויסן, און די סיבה פארוואס איז איז ווייל כופרא כפרה, ווייל כופר קומט געבן א כפרה פאר די בעל השור, דער בעל השור דארף נישט קיין כפרה, למעשה די גמרא זאגט ס'ווענדט זיך נישט אין די מחלוקת צווישן רבי יוחנן בן ברוקה און צו רבי ישמעאל בן יוחנן בן ברוקה און די חכמים, ווייל לכולי עלמא די idea פון כופר איז צו געבן א כפרה פאר די בעל השור. נאר די שאלה איז צו בדניזק שיימינן צו בדמזיק שיימינן. און דער בעל השור דארף נישט קיין כפרה. אבער כפנים אפילו לויט די מאן דאמר בדניזק שיימינן איז נישט פשט איז נאך אלץ די ווארט אז די כפרה וואס דו גייסט באקומען וועגן דו האסט גורם געווען צו הרג'ענען א מענטש איז מיט דעם וואס דו גייסט צאלן די value פון יענע מענטש וואס דו האסט געהארגעט. משבח ליה רבא לר' נחמן, רבא איז געווען א תלמיד פון ר' נחמן, און רבא האט איינמאל געזאגט צו ר' נחמן איך האב געטראפן א אינגערמאן, ממש מורא'דיג, דער רבי אחא בר יעקב איז א אדם גדול. אמר ליה, האט ר' נחמן געזאגט פאר רבא, לכשיבא לידך הביאהו לידי. זאגסט איך איז א אדם גדול, איך קען באשטיין צו טרעפן א אדם גדול, איז ווען ער קומט, ווען דו bump סט אריין אין אים, ברענג אים צו מיך. פיין, כי אתא לגביה, איז האט ער אים געברענגט צו אים. אמר ליה, האט ר' נחמן געזאגט, ר' נחמן האט אים געוואלט אויסטעסטן, אויסטאפן, בעי מינאי מילתא, פרעג מיך עפעס. פרעג מיך עפעס, און אזוי, meaning דו לערנסט דיך whatever whatever דו לערנסט, און אזוי האט ער אים קענען אויסטאפן צו צו איז טאקע א בר הכי. נו, האט רבי אחא בר יעקב געפרעגט פאר רבא אזוי, פאר רבי נחמן אזוי, בעי מינאי, שור של שני שותפים, ס'איז דא א שור פון שני שותפים, כיצד משלמין כופר? ווי אזוי צאלט מען דארט כופר? יעצט דער דער אקס איז א שור המועד און ער האט געהארגעט. יעצט ווי אזוי צאלט מען דא כופר? משלם האי כופר והאי כופר? ביידע צאלן כופר? נישט מסתבר. כופר אחד אמר רחמנא ולא שני כופרין. ס'איז דא נאר איין כופר, נישט דא קיין צוויי כופרים דא. ממילא די אקס האט דא צוויי owners, איז ביידע זאלן צאלן כופר שלם, נישט מסתבר. נישט דא אזא חיוב אין די תורה פאר איין מענטש צוויי כופר. וואס דען? האי חצי כופר והאי חצי כופר, כופר שלם אמר רחמנא ולא חצי כופר. די תורה זאגט אז דארפסט צאלן כופר, נישט האלב כופר, און ממילא ווי אזוי גייסטו באקומען א כפרה אויב דו גייסט נאר צאלן א האלבע כופר? איז דא דא א דילעמע. זאל מען צאלן יעדער איינער א גאנצע כופר, גייט דער יורש באקומען צוויי כופרים? נישט מסתבר. כופר אחד אמר רחמנא. זאל יעדער איינער צאלן האלב, איז ווי האט יעדער באקומען א כפרה? ער האט דאך נישט געצאלט קיין כופר. פיין. אדיתיב וקא מעיין בה, רבי נחמן זיצט און טראכט וועגן די שאלה, האט ער געווארפן נאך א באמבע. פיין. אמר ליה, תנן, ס'איז דא א משנה אזוי, חייבי ערכין ממשכנין אותו. איינער וואס האט זיך מחייב געווען געלט צו צאלן. פאר הקדש, ער זאגט מיין ווערד, ערכי עלי, איך דארף צאלן מיין ווערד פאר די מזבח, ס'איז א נדר, א געוויסע נדר, איז די הלכה איז אז בית דין מישט זיך אריין און מען נעמט א משכון פון אים ווילאנג ער צאלט. ממשכנין אותו. פיין, פארוואס? ווייל כ'האב מורא ער וועט נישט צאלן. יא, מ'האט שוין געהערט אמאל מסתם אזא זאך, כ'ווייס נישט אויב מ'קען הערן אזא זאך, אז איינער גיבט געלט ביי עליות און ער צאלט נישט, יא, איז ממילא איז איז דא איז איז ממילא ממשכנין מיינט אז בית דין סטעפט אריין, די גזבר נעמט דעם מענטש אין די תורה, זאגט דו האסט צוגעזאגט עליות כך וכך, נו געב א משכון. חייבי חטאות ואשמות אין ממשכנין אותן, איינער וואס איז חייב א חטאת אדער אשם, אים אים נעמט מען נישט קיין משכון פון אים. פארוואס? ווייל א מענטש וואס דארף ברענגען א חטאת אדער אשם דארף א כפרה. ער ווייסט אז ער בעצם האט געטון א עבירה, די וועג וויאזוי ער קען באקומען א clean slate איז מיט דעם וואס ער ברענגט א קרבן, און ממילא א מענטש וויל וויל עס טון, און איך פארלאז זיך ער גייט עס אליין טון. וואס איז די שאלה? חייבי כופרים מאי? פרעגט רב אחא בר יעקב פאר רב נחמן, איינער וואס איז חייב כופר, וואס איז די situation דא? כופר האבן מיר דאך יעצט געשמועסט איז א כפרה אז ער דארף זיך אויסלייזן. יא? איז ניין ניין בענצי היינט האט היינט א break ווייל ער האט מיך געברענגט איזי די card צו מיינע קינדער. האסט געברענגט? אה האסט געדארפט צו ברענגען okay גיי צוריק ארויס. איז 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 די שאלה דא איז אויב, איין מינוט, אונז האמיר דא צוויי cases דא, יא? אונז האמיר דא איינער וואס זאגט ערכי עלי, ער איז געשנאדערט פאר די פאר פאר הקדש טויזענט דאלער, איז די הלכה איז די גזבר קען אריינקומען און נעמען פון אים א משכון. מצד שני איינער וואס איז מחיוב צו ברענגען א אשם אדער א חטאת וואס דאס איז א כפרה, דעמאלטס ברענגט מען נישט, ווייל דעמאלטס זאג איך א מענטש וויל א כפרה מער ווי הקדש דארף זיין כפרה, און ממילא מען נעמט נישט קיין משכון פון אים, יעצט כופר איז דא אינצווישן. ווייל כופר איז א כפרה, און ממילא בעצם וועגן דעם וואלט מען נישט געדארפט נעמען א משכון. מצד שני, די געלט פון די כפרה גייט נישט גייט נישט צו די אייבערשטער, ס'גייט צו יענעם. מענטשן perceive ן נישט אז די כפרה, סוף כל סוף ס'גייט צו יענעם, קוקט מען עס נישט אן די זעלבע וועג. לאמיר זעהן. איז דאס די צווייטע שאלה. תנן, חייבי ערכין ממשכנין אותן חייבי חטאת ואשם אין ממשכנין אותן. חייבי כופרים מאי, כיוון דכפרה כחטאת ואשם דמי און דעמאלטס דארף מען נישט ברענגען קיין משכון ווייל איך זאג אז דער מענטש וויל א כפרה פאר זיך, איז מחמיר חמור עילוי ולא בעי משכוניה, עס איז חמור ביי אים און ממילא דארף מען נישט נעמען פון אים א משכון. או דילמא כיוון דלחבריה הוא בעי מיתבא, ער דארף עס געבן פאר זיין חבר, איז ממונא הוא ולא לגבוה הוא, און ולא חמור עליה, ער קוקט עס אן ווי געלט, ער קוקט נישט אן ווי עפעס ער געבט לגבוה, און ממילא דארף מען יא נעמען א משכון ווייל חמור ער וועט נישט צאלן. ובעי משכונו. אי נמי, כיוון דאי לא חטא ממונא הוא דאזיק חמור מילתא עליה ובעי משכונו. אדער ניין קען זיין אז נאך א סיבה פארוואס מען זאל יא דארפן נעמען פון אים א משכון, איז ווייל ווען א מענטש טוט א עבירה ביי א חטאת און א אשם, לאמיר זאגן מחלל שבת געווען בשוגג, אדער ער האט געגעסן חלב בשוגג, דעמאלטס ער האט געטון א עבירה, יא, אין הכי נמי בשוגג, אבער ער האט געטון א עבירה וויל א כפרה. דא, דער מענטש זאגט הער מיך אויס. מיין אקס האט געהארגעט איינעם, no problem, איך האב נישט געהארגעט, מיין אקס האט געהארגעט, איך וועל צאלן די כופר, ווען איך האב צייט, אפשר יא, מארגן, נישט יעצט. די כופר האט נישט די feeling פון א מענטש זיך cleanse ן און פון זיך ריין מאכן, אזוי ווי א קרבן חטאת האט, ווייל ער איז נישט directly responsible וואס געווען זיין אקס האט עס געטון נישט ער אליין. ממילא האט ער דא צוויי סברות דא פארוואס מען זאל נישט נעמען א משכון פון אים. איינס ווייל מען קוקט עס אן ווי געלט, און ס'איז נישט, מען געבט נישט פאר די מזבח, מען געבט עס נישט פאר די אייבערשטער, מען געבט עס פאר יענעם. און די אנדערע איז ווייל איך האב נישט געטון, מיין אקס האט עס געטון. איז דאס איז רבי אחא בר יעקב'ס שאלה וואס ער האט געפרעגט ר' נחמן. אמר ליה, שבקיה לאמיך אפ, איסתגר בקמייתא. זאגט ר' נחמן לא לא לא, ס'גענוג שוין, fine, you proved your point, איך בין נאך stuck אין די ערשטע שאלה. אין די ערשטע, יא וואס איז געווען די ערשטע שאלה? וועגן צוויי שותפים חצי כופר אדער דאפלטע כופר. על כל פנים דאס איז געווען די שמועס צווישן רבי אחא בר יעקב, דאס איז געווען רבא'ס רבא'ס associate וואס ער האט introduced צו ר' נחמן. זעט אויס געמאכט א גוטע ערשטע רושם אויף ר' נחמן. תנו רבנן. שאלו בחזקת תם. די שאלה דא איז אזוי. איינער האט געבארגט א נייע זאך, דער וואס איז געקומען שפעט, איז איינער געבארגט א בהמה. איז איינער וואס בארגט א בהמה איז responsible פאר די החזקה מיט די בהמה. יעצט ער האט געבארגט א בהמה under די impression אז די בהמה איז א שור תם. למעשה שטעלט זיך אויס די בהמה איז א מועד. וואס טוט מען דא? תנו רבנן השאלה בחזקת תם ונמצא מועד, איז בעלים משלמים חצי נזק ושואל משלם חצי נזק, איז דער שואל דארף ווייטער צאלן based אויף די premise וואס ער האט געהאט אז דאס איז א תם, וועגן דעם צאלט ער חצי נזק, און די משאיל צאלט די אנדערע האלב. ווייל לכאורה ער האט דא אויך געטון א געוויסע היזק אז ער האט נישט געזאגט פאר די שואל אז דא רעדט מען פון א מועד. okay. הועד בבית השואל והחזירו לבעלים. וואס איז געשען אויב ער געבט פאר די שואל א תם און די שואל געבט אים צוריק א מועד? בעלים משלם חצי נזק ושואל פטור מכלום. די שואל איז פטור ווייל ער האט שוין צוריק געגעבן די שור ס'האט שוין גארנישט מיט אים. און די בעלים צאלט חצי נזק ווייל ביי אים איז נישט קיין ביי אים איז נישט קיין מועד. די מועד איז געווארן ביי א צווייטן נישט ביי מיך, איך בין נישט responsible. וועגן דעם צאלט ער נאר חצי נזק. פיין, אמר מר. שאלה בחזקת תם ונמצא מועד בעלים משלם חצי נזק ושואל חצי נזק. איז די שואל צאלט חצי נזק, פרעגט די גמרא מאי, פארוואס צאלט ער בכלל חצי נזק? אפילו חצי וואלט ער נישט געדארפט צאלן, לימא ליה תורא שאילי אריא לא שאילי. איך האב נישט געבארגט קיין לייב, איך האב געבארגט א אקס, גיבסט מיך דא א מועד, איך האב געבארגט א אקס. א אקס איז א שור תם, איך וויל דא אקערן די פעלד. איך בעט דיך עפעס, זאלסט געבן א אקס וואס שוין געשטויסן און געהארגעט מענטשן? איך וויל א נארמאלע וואוילע א שעפעלע אקס. איז ממילא פארוואס דארף ער צאלן אפילו חצי נזק? לכאורה די גאנצע, ער האט געהיטן ווי מען היט א תם, וואס מיינט אז מען expect נישט די אקס זאל שטויסן, איז ער זאל זיין פטור אינגאנצן. אמר רב הכא במאי עסקינן שהכה בו שני נגחין. מען רעדט דא אין א אופן ווי ער ווייסט אז ער האט געשטויסן, נאר ער האט נישט געוואוסט אז אז עס איז געווען דא א due process וואס האט אים אוועקגעשטעלט אלס א מועד. וועגן דעם אפילו אז איז ממילא איז אזוי, דאס אז די אקס גייט שטויסן האסטו געוואוסט, נאר דו האסט נאר נאר ווער ער דארף נאר צאלן חצי נזק ווייל ער איז געווען under די impression אז ער גייט נאר זיין responsible מחצי נזק. ונימא ליה תם שאילי מועד לא שאילי. איך איך האב דא געזוכט צו בארגן א תם נישט קיין מועד. און ממילא און ממילא זאל איך גארנישט צאלן. און ווייל ווייל איך א מועד און איי דו האסט געוואוסט אז די אקס שטויסט אבער איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז ממש א מועד. זאגט אים איך פארשטיי נישט וואס דו האקסט די קאפ. דו האסט געמיינט אז דו בארגסט א תם? א תם וואלסטו געצאלט חצי נזק? סיי צאל חצי נזק. משום דאולי סוף סוף יעבור תם פלגא נזקא בעי שלומי, אז ינאם זאל שלם פלגא נזקא. דעמאלטס ווען דארף צאלן חצי נזק איז ער צאל חצי נזק. קענסט נישט זאגן דו האסט נישט געוואוסט אז ס'שטויסט. ווייל דו האסט דאך יא געוואוסט אז ס'שטויסט. אין הכי נמי ווען דו ווייסט נישט אז ס'זאל שוין האקן ביסטו פטור פון גארנישט. דו האסט גארנישט צאלן. אבער מ'רעדט דא אין א אופן ווי דו ווייסט אז ער שטויסט. נאר דו האסט נישט געוואוסט אז ס'איז געווען א due process. איז האסטו צאלן דאס וואס דו האסט געמיינט. האסט געמיינט חצי נזק איז דו ווייטער צאלן חצי נזק. ונימא ליה ניין, ס'איז א נפקא מינה. אי תם הוה משתלם מגופו. ווען ס'איז א תם דארף איך גארנישט צאלן, ווייל ווען ס'איז א תם געב איך פאר די ניזק א האלב פון די אקס און איך בין גוט. איך דארף נישט ארויסנעמען געלט פון מיין bank account. מ'קען, too bad, א תם צאלט נאר מגופו. so די, ער וואלט געדארפט געבן פאר די ניזק האלב פון די אקס. so ער פארלירט יא ווייל ער גייט דארפן צאלן נאכדעם פאר יענעם. אין הכי נמי, דאס זאגט דער משנה אולי סוף סוף את לאו תורא בעי שלומי לדידי, און נאכדעם וועסטו מיך דארפן צאלן, איז וואס איז נפקא מינה? איך צאל דיר יעצט אים האלב, וואס איז די גרויסע נפקא מינה? ונימא ליה, ניין, נאכאלץ, אם תם הוה מודינא ומפטרינא. אונז האבן דאך געלערנט אז א תם צאלט חצי נזק און דאס איז א קנס. ממילא מודה בקנס, די הלכה איז אז מודה בקנס איז פטור. ממילא טענה'ט ער איז נאך אלץ דא א נפקא מינה, מיין impression איז געווען ס'איז א תם. און ממילא אפילו די אקס איז געשטויסן וואלט איך נאך אלץ קענען מודה זיין א בית דין איך וואלט געווען פטור אינגאנצן. ואפילו מאן דאמר פלגא נזקא ממונא איז נישט קיין קנס, נימא ליה קען אים טענה'ן אי תם הוא הוה מעריקנא ליה לאגמא. די הלכה איז א תם צאלט נאר מגופו. ממילא איז דא א פשוטע זאך וואס צו טון, מען קען אוועק רוקן די תם פון די property און משה זוך מיך. יא א תם, אויב די תם איז נישט דא locally, האסט נישט קיין געלט. די איינציגסטע וועג גובה צו זיין געלט פון א תם איז פון די אקס אליין. וואס? ערשטנס ער קען עס טאקע טון, וועגן דעם בית דין די פאליס גייט גלייך אראפקומען אוועקנעמען די אקס, די ערשטע זאך אז זאלסט נישט קענען טון, און מען טאר עס נישט טון, אבער סוף כל סוף ער טענה'ט איך וואלט נישט געצאלט, ווייל basically ס'איז דא עצות, מיט א תם קען מען זיך א עצה געבן, דאס איז די point, מיט א תם קען מען זיך א עצה געבן, א מועד דארף איך צאלן פון מיין bank account, so איך קען גארנישט טון, און ממילא ווען איך בין אונטער די impression אז די בהמה איז א תם, איז איז דו האסט מיך דו האסט מיך גורם געווען דא א היזק. גמרא הכא במאי עסקינן כגון דאגדיה בי דינא ותפסיה. דא וואלט ער גארנישט געקענט טון, די רגע ביי די ביי די ביי די ביי די scene האט בית דין געקומען און בית דין האט גלייך אוועק גענומען די אקס, זעט זיך אויס דאס פלעגט בית דין טון. ווען ס'איז געווען א תם, ווען ס'איז געווען נישט קיין חילוק וואס, ערשט פלעגט בית דין נעמען די אקס אזוי זאל מען נישט קענען אוועק אוועק דאס, און ממילא דא קען אים שוין נישט טענה'ן אז ווען ס'וואלט ווען געווען א תם וואלט איך עס געקענט אוועק דאס, ווייל דא וואלסטו גארנישט געקענט טון, בית דין האט אוועק גענומען די אקס. זאגט די גמרא אי הכי בעלים אמאי משלמי חצי נזק, איז אויב אזוי פארקערט, זאגט די גמרא אויב בית דין האט אוועק גענומען די אקס איז דארף ער צאלן נזק שלם די שואל, אפילו ער מיינט ס'איז א תם, פארוואס? ווייל די משאיל זאגט פאר די שואל, ווי האסטו געלאזט מיין אקס, basically מיין אקס איז גע'גנב'עט געווארן, דו האסט דא געלאזט בית דין אוועק, איך וואלט דא געקענט מאכן, איך וואלט איך וואלט דא געקענט מאכן א case, איך וואלט דא געקענט זיך אויסדרייען, נישט איך וואלט געקענט זיך אויסדרייען, אבער אבער איך וואלט נישט געצאלט, און יעצט וועגן דיך, בית דין האט שוין די אקס, קען זיך נישט ארויסדרייען, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, א מועד, דו דארפסט anyway צאלן, דו דארפסט צאלן פון דיין פון דיין bank account, זאגט די גמרא מען רעדט אז ער האט נישט, זיין bank account איז ליידיג, ממילא די איינציגסטע value וואס דער משאיל האט איז דער אקס, זאגט דער משאיל פאר די שואל, דו האסט מיר דא אוועקגענומען, דו האסט מיר דא געלייגט אין פעקל, ווייל יעצט בית דין האט מיין אקס, און יעצט דארף איך צאלן. זאגט די שואל צוריק פאר די משאיל, הער מיך אויס, איך דארף צאלן פאר די ניזק, פארגעס וועגן דיך, איך דארף דא צאלן פאר די ניזק, און ממילא איז, נאכאמאל, איז איך האב מיט דיר, איז דא דא בעצם צוויי דיני תורה, לאמיר זאגן איך בין איך בין שולדיג פאר די פאר דיך, און דו ביסט שולדיג פאר די ניזק, דיין אקס האט געשטויסן די ניזק לאמיר זאגן, און איך בין דיך שולדיג, איז בעצם דו ביסט שולדיג פאר די ניזק anyway געלט, איז האב איך עס אים גלייך געגעבן. וואס איז דיין טענה? דו ביסט ברוגז אויף מיך אז דיין אקס למעשה האט בית דין יעצט געגעבן פאר די ניזק, און דאס איז די איינציגסטע זאך וואס דו האסט, און דו וואלסט בעצם עס געקענט אוועקנעמען צו די אגם. זאגט ער איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. דו ביסט שולדיג געלט פאר די ניזק, דיין אקס איז געשטויסן פאר די ניזק, איך בין דיך שולדיג געלט ווייל איך האב צוגעברענגט צו די situation. זייער גוט, so איך האב דיך ארויסגע cut פון די process, איך האב אים גלייך געגעבן די געלט וואס דו ביסט אים שולדיג. דו טענה'סט קען זיין א crook, לאמיך אפ, ס'נישט מיין point, ס'נישט מיין דאגה. איז דאס איז דער back and forth דא. גמרא, אי הכי בעלים אמאי משלמי חצי נזק, לימא ליה אתפסתיה לתוראי בידא, דו האסט געגעבן מיין אקס פאר דעם מאן דלא מצינא לאשתעויי דינא בהדיה, וואס איך קען שוין נישט, איך בין שוין, איך negotiate נישט מיט קיין שום position פון power דא, ווייל זיי האבן שוין מיין מיין collateral, זיי האבן שוין די אקס, און ממילא צאל מיך די גאנצע זאך. זאגט ער, ניין, משום דאמר ליה, אי אהדרתיה ניהלך לאו מינך הוו שקלי ליה, בית דין וואלט עס גענומען פון דיך, אזוי ווי זיי האבן עס גענומען פון מיך האבן זיי עס גענומען פון, זיי האבן עס פונקט גענומען פון מיך, ווען דו ווארטסט ביז מארגן נעמען זיי עס פון דיך, ונימא ליה אי אהדרתיה ניהלך ווען דו געסט ווען מיך צוריק הוה מרקנא ליה לאגמא וואלט איך עס גענומען צו די אגם, און בית דין וואלט עס נישט געטראפן, משום דאמר ליה סוף סוף לאו מעליה הוו משתלמי, ס'איז דאך א מועד, זיי וואלטן גענומען פון דיין bank account, גמרא הניחא היכא דאית ליה נכסי, ווען ער האט ווען א bank account, היכא דלית ליה נכסי מאי איכא למימר, לכאורה קען די משאיל זאגן פאר די שואל, ווען דו געסט מיך עס ווען צוריק אין צייט, וואלט איך עס אוועקגערוקט און איך וואלט עס געלייגט אין א Swiss account, און דארט, איך בין נישט קיין פאנאמא, ניין, דארט דארט שיקט מען אריין די געלט, און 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 דארט און דארט קען מיך בית דין נישט זוכן, זאגט ער ניין, משום דאמר ליה כי היכי דמשתעבדנא ליה לדידך, אזוי ווי איך בין דיך שולדיג געלט, הכי נמי משתעבדנא ליה להאיך, בין איך משועבד פאר די ניזק, מיט ר' נתן דתניא, ר' נתן אומר מנין לנשך בחבירו מנה וחבירו בחבירו, די באקאנטע דין פון ר' נתן אז עס איז דא א three way חיוב, איינער, ראובן איז חייב פאר שמעון, שמעון איז חייב פאר לוי, די הלכה איז אז ראובן צאלט גלייך פאר לוי, מ'קען ארויס cut ן שמעון פון די גאנצע זאך. איז ממילא דא אויכעט, איז ממילא זאגט ער אים אויס, דיינע מחשבות וואס דו וואלסט געקענט טון מיט די אקס, למעשה, איך בין דיך שולדיג, דו ביסט אים שולדיג, איך האב אים גלייך געצאלט, לאמיך אפ, וואס ווילסטו פון מיר? פיין. איז דאס איז די הלכה בנוגע א שואל וואס האט געבארגט א תם, ער האט געמיינט ס'איז געווען א תם, דערווייל איז געווען א מועד, יעצט אונז האבן מיר אפגעשמועסט אז ס'מוז זיין אז ער האט געוואוסט אז די אקס שטויסט, ווען ער ווייסט נישט ווען אז די אקס שטויסט איז ער פטור אינגאנצן, און אויף א אופן ווי ער האט טאקע געוואוסט איז ער חייב צו צאלן חצי נזק, ווייל וואלט anyway געצאלט חצי נזק אפילו אויב ס'איז א תם. און ס'וועט אים נישט העלפן די טענות פון איך וואלט מודה געווען, אדער איך וואלט אוועקגעלאפן, דעמאלטס איז משמע די גמרא ס'וואלט אים יא געהאלפן. נישט קלאר, okay, על כל פנים. אבער ווען ער ווייסט, ווען ער מיינט אז ס'איז א תם דארף ער צאלן חצי נזק, און די באלעבאס צאלט די אנדערע חצי נזק. פיין. זאגט די גמרא ווייטער, די אנדערע case איז געווען, הועד בבית השואל, ער איז געווארן א מועד ביי די שואל אינדערהיים, והחזירו לבעלים האט צוריק געגעבן צו די בעלים, בעלים משלם חצי נזק, ושואל פטור מכלום. די שואל איז פטור, ווייל ער האט שוין צוריק געגעבן, ס'איז שוין בכלל נישט ביי אים אינדערהיים. וואס איז די מעשה דא? די מעשה איז איינער געבארגט א אקס, א תם, ביי אים אינדערהיים האט עס געשטויסן דריי מאל, און ער געבט צוריק א מועד, די הלכה איז. א fresh set of downs, מ'הייבט אן נאכאמאל, איז נישט קיין מועד, ער איז א תם. פיין, זאגט די גמרא איז לכאורה א שטיקל סתירה, פארוואס? ווייל סיפא רשות משנה. איך זעה אין די סיפא א רשות משנה. דאס אז ס'איז געווען ביי די שואל איז געווארן א מועד, איז האט נישט קיין שום השפעה אויף דעם אז ווען ס'גייט צוריק צו די בעלים, ווען ס'גייט צוריק צו די בעלים ווערט ער צוריק א תם. און ממילא זעה איך א רשות משנה. די רשות וואס מ'געבט עס איבער, דאס איז א מחלוקת וואס מ'האט געהאט אין די משנה, איז אויב אויב רשות משנה אדער נישט. און דא זעה איך אז דאס אז א מועד ביי די שואל, ס'איז נאך אלץ א תם ביי די ביי די משאיל. אבער רישא רשות אינה משנה. פון די רישא זעה איך אז רשות אינה משנה ווייל איך זעה אויב עס איז געווען א מועד ביי די משאיל בלייבט עס א מועד ביי די ביי די שואל. לכאורה איז א סתירה די רישא און די סיפא. אמר רבי יוחנן תברא משנה זו לשנה זו. צוברעך עס אין האלב, צוויי אנדערע מאן דאמרים, דער וואס האט געזאגט די רישא האט נישט געזאגט די סיפא, און finished. פיין. רבה אמר ניין. מדרישא רשות אינה משנה, סיפא נמי רשות אינה משנה. אויב אין די רישא רשות אינה משנה ווייל דו זעהסט אז ער בלייבט א מועד ביי די שואל, איז אויב אזוי די סיפא אויך איז רשות אינה משנה. איי פארוואס ווערט ער נאכאמאל א תם? פארוואס ווערט ער צוריק א תם? סיפא היינו טעמא משום דאמר ליה לאו כל כמינך דמייעדת ליה לתוראה. דו האסט עפעס א דין אז דאס שטייט אין די תורה והועד בבעליו. והועד בבעליו מיינט מען זאגט אין front פון די בעלים מען נעמט די בעלים אין בית דין מיט די אקס און מען זאגט okay די אקס האט געשטויסן, פיין, strike number one, דו האסט נישט קיין שום רעכט צו נעמען מיין אקס אין בית דין, און ממילא דו האסט מיך נישט represented, דו קענסט נישט במהות, דו קענסט נישט מאכן מיין אקס א מועד, ס'איז נישט פשט א רשות משנה רשות אינו משנה, דו האסט נישט געהאט די כח צו מאכן מיין אקס א מועד, פיין, ר' פפא אמר ניין, פארקערט, מיט די סיפא רשות משנה רישא נמי רשות משנה. אזוי ווי אין די סיפא זעסטו רשות איז יא משנה ווייל זעסט ער ווערט צוריק א תם, איז אין די רישא ווערט ער אויכעט בעצם א תם, וואלט ער ווען געדארפט ווערן א תם. איי פארוואס איז ער א מועד? רישא היינו טעמא אז ער בלייבט א מועד, משום דכל מקום שהולך שם בעליו עליו. א בהמה יעדע פלאץ ווי ער גייט טראגט אויף זיך זיין reputation, די נאמען פון די באלעבאס, און אויב איז ער א מועד דאס מיינט אז מען האט אים און די באלעבאס גענומען אין בית דין, דאס איז ראובן'ס אקס וואס איז געשטויסן דריי מאל, ס'איז ראובן'ס אקס אפילו ביי שמעון אינדערהיים, די שואל, און ממילא ער בלייבט א מועד. אבער רשות משנה למשל לגבי די חרש שוטה וקטן וואס ווערט א גדול וכו', ער גייט נאך אלץ האלטן אז רשות איז יא משנה און ער ווערט צוריק א תם. שור האצטדיון אינו חייב מיתה. שור האצטדיון אין די stadium איז פטור. יא דאס איז א fighting, א bull וואס איז fighting איז פטור. איבעיא להו. מאי לגבי מזבח? די הלכה איז אז א אקס וואס האט געהארגעט איינעם, שוין מ'רעדט אן אופן ווי ס'נישט דא קיין עדים, ווייל אויב ס'איז דא עדים דעמאלטס הרג'ט מען די אקס, איז אויב א אקס הרג'ט איינעם על פי עד אחד על פי בעלים איז פסול לגבי מזבח, מ'קען נישט ברענגען אלס א קרבן. די שור האצטדיון וואס ער האט געהארגעט, אבער געהארגעט באונס, ווייל ער איז געווען אין training, יא, פאר דעם האט מען דאך אים געטרעינט, איז ער, קען מען עס ברענגען אלס א קרבן אדער נישט? דאס גייט מען זען פון דא ביז די משנה. מאי לגבי מזבח רב אמר כשר שמואל אמר פסול, רב אמר כשר אונס הוא, איז א אונס, שמואל אמר פסול הרי נעבד בו עבירה, סוף כל סוף איז דא געשען דא עבירה דורך די אקס, מיתיבי. שטייט אין פרשת ויקרא אנהייב דארט אז מען קען ברענגען בהמה מן הבהמה, דאס האבן מיר געלערנט בחומש יהודה, מן הבהמה, מן הבקר, מן הצאן תקריבו את קרבנכם. מן הבהמה מיינט פון א בהמה, נישט אלע בהמות, פון די בהמות. געוויסע בהמות, להוציא את הרביע ואת הנרבע. יא, א רביע מיט א נרבע דאס איז אויב עס האט אויב אויב איז א מענטש האט געטון געזינדיגט מיט דעם אן עבירה, א מאן אדער א פרוי, איז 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 פסול פאר א קרבן. מן הבקר, אויך נישט יעדע בקר, נאך א מיעוט, להוציא את הנאבד, מען האט געדינט עבודה זרה מיט דעם, מן הצאן, ווייטער א מיעוט, להוציא את המוקצה, איינער וואס מען האט מייחד געווען פאר עבודה זרה, אפילו מען האט נאכנישט געדינט עבודה זרה. ומן הצאן, להוציא את הנוגח, ממעט זיין איינער וואס האט געהארגעט א מענטש. אמר רבי שמעון, אם נאמר אם נאמר רביע למה נאמר נוגח אם נאמר נוגח למה נאמר רביע? פארוואס דארף שטיין סיי נוגח און סיי רביע? ביידע זענען אקסן וואס האבן געטון עבירות, האבן affected די מענטש אויף א געוויסע אופן און געזינדיגט מיט דעם, און ממילא פארוואס דארף איך ביידע? זאג מיר נאר איינס וואלט איך געוואוסט די אנדערע. זאגט ער ניין, נאר שיש ברביע שאין בנוגח ויש בנוגח שאין ברביע. יעדע איינס האט א חומרא וואס די אנדערע האט נישט און ממילא אויב ס'שטייט נאר איינס וואלט איך געזאגט נאר יענע. פארוואס? רביע אתי באונס כרצון. א רביע דארף די בהמה נישט זיין האבן קיין consent. און ממילא אפילו ער איז רביע אדער נרבע באונס, בעיקר נרבע לכאורה, באונס, איז דעמאלטס נאך אלץ פסול לגבי המזבח, מה שאין כן, מה שאין כן נוגח לא אתי באונס כרצון. א נוגח איז נישט אונס כרצון, ווייל ס'שטייט כי יגח ולא תגחו. פיין. נוגח האט א חומרא ווייל נוגח משלם כופר, רובע אינו משלם את הכופר. לפיכך הוצרך לומר רובע וצריך לומר נוגח, וועגן דעם דארף מען האבן ביידע. פיין. קתני מיהת, רובע עשה באונס כרצון, נוגח לא עשה באונס כרצון. שטייט דא אז נוגח לא עשה באונס כרצון. מאי לאו, למאי הלכתא לאו לקרבן, אז בנוגע א קרבן איז לא עשה באונס כרצון און ממילא איז א ראיה ווי רב אז מ'קען עס ברענגען על גבי המזבח, ווייל למעשה עס איז א אונס, זאגט מען לא לקטלא. נישט, ער זאגט סתם אזוי, ער זאגט נישט אז אין די case איז לא עשה באונס כרצון, ער זאגט היות בכלל, אזוי ווי ביי כופר רעדט מען נישט די case, היות בכלל ווען ער הרג'עט א מענטש, לא עשה באונס כרצון און מען גייט נישט הרג'נען די אקס אויב ער האט געהרג'עט א מענטש באונס, איז וועגן דעם איז ער האט ער א חומרא, און וועגן דעם איז איז קען מען אים אפשר יא ברענגען אויף די מזבח, ווייל ער איז נישט דומה צו רובע. אבער ער רעדט נישט דא פון די case, קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון די ברייתא אז מען קען ברענגען א נוגח אויף די מזבח. הכי נמי מסתברא, דאי אמרת לקרבן, נוגח לא עשה באונס כרצון, לאו אונס דידיה כתיב אלא רצון דידיה כתיב. זאגט די גמרא אוודאי רעדט מען פון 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 קטלא, ווייל קטלא שטייט אין די תורה כי יגח שור איש שור ערבה שטייט כי יגח ולא שיגחו אחרים, מה שאין כן דא ביי די פסוק ביי קרבנות איז נישטא קיין שום גילוי אין די פסוק צו מען רעדט באונס מען רעדט ברצון, נישט קיין שום indicator, האסט דאך יעצט געזען א מינוט צוריק ווי מען לערנט עס ארויס, מען לערנט עס ארויס פון א פסוק מן הבקר. נישט מן הבקר, מן הצאן. מן הצאן. אז פון דארט לערנט מען ארויס אז מען קען נישט ברענגען קיין נוגח אויף די מזבח. דו זעסט דא אין די פסוק אז מען רעדט דא פון א אונס אדער מען רעדט פון א שוגג, א מזיד, דו זעסט גארנישט דא. און ממילא מוז זיין אז וואס מיינט עס ווען די גמרא זאגט נוגח לא עשה באונס כרצון, דאס רעדט מען אז מען הרג'ט נישט א בית דין ווייל דארט איז יא דא א גילוי אין פרשת משפטים, איז דא א גילוי אין די פסוק אז א אקס הרג'ט מען נאר אויב ער האט געהארגעט במזיד, נישט אויב ער האט געהארגעט באונס. די נעקסטע הלכה איז געווען אז אמר מר, נוגח משלם את הכופר, רובע אינו משלם את הכופר. אז א אקס וואס לאמיר זאגן איז רובע א פרוי, איז צאלט נישט קיין כופר. זאגט די גמרא ווי קומט דא אריין כופר? כופר מיינט אויב א שור המועד הרגעט א מענטש. ווי קומט דא אריין צאלן כופר אויב א אקס איז רובע א פרוי? היכי דמי. אילימא דרבעה וקטלה, האט איר רובע געווען און דורכדעם האט ער איר געהארגעט. מה לי קטלה בקרנא מה לי קטלה ברביעה, פארוואס צאלט ער נישט קיין כופר? וואס גייט מיך אן ווי וועלכע אופן די אקס האט געהארגעט די פרוי? אויב האט ער געהארגעט מיט די הערנער איז צאלט ער יא כופר, אבער געהארגעט דורך רביעה צאלט ער נישט כופר, למאי נפקא מינה? איז ואלא דרבעה ולא קטלה, על כרחך רעדסטו אויף אופן ווי האט איר רובע געווען אבער האט איר נישט געהארגעט, איז האי דלא משלם כופר משום דלא קטלה, אוודאי צאלט ער נישט קיין כופר האט איר נישט געהארגעט, מאכט אז ער זאל יא צאלן כופר. אמר אביי לעולם דרבעה ולא קטלה, מען רעדט אז ער האט איר רובע געווען, ער האט איר רובע געווען, ער האט איר נישט געהארגעט. נו וואס איז יעצט געשען? וואס איז געשען איז אז די פרוי איז דא געווען א מזיד, איז די פרוי דא געגאנגען און זי האט געברענגט אויף זיך די אקס, די הלכה איז אז מען הרגעט די פרוי, און יעצט האט מען געהארגעט די פרוי, איז סלקא דעתך אז מען הרגעט אז מען דארף צאלן כופר ווייל די אקס בעקיפין האט געהארגעט די פרוי. יא, דאתיוה לבי דינא וקטלוה. איז מהו דתימא כמאן דקטלה דמי. איז כאילו די אקס האט איר געהארגעט קא משמע לן אז נישט. ער צאלט נישט קיין כופר. דאס איז אביי'ס מהלך. רבא אמר ניין לעולם דרבעה וקטלה. ער האט איר יא געהארגעט דורך דעם דורך די רביעה. ודקא קשיא לך, מה לי קטלה בקרנא מה לי קטלה ברביעה. וואס איז א נפקא מינה ווי אזוי מיט וועלכע אבר? איז זאל איך דיר זאגן, קרן כוונתו להזיק, וועגן דעם צאלט ער כופר, ווייל די תורה מגלה כופר ביי קרן, האי כוונתו להנאת עצמו. גמרא במאי פליגי, וואס דינגען זיך אביי און רבא? ברגל שדרס על גבי תינוק בחצר הניזק. די מחלוקת האבן מיר שוין געזען, אויב כופר צאלט מען נאר כוונתו להזיק, אדער אפילו רגל אויך צאלט כופר. יא מען רעדט ווען א ווען דרך הליכה האט א בהמה געהארגעט א קינד, איז דעמאלטס איז לאביי משלם כופר, לרבא לא משלם כופר. די שאלה איז צו מען צאלט כופר אין א אופן ווי ס'איז נישט כוונתו להזיק. תניא גבית דרב, שור האיצטדיון אינו חייב מיתה, א שור האיצטדיון איז נישט חייב מיתה, דאס איז הלכה וואס איז געשטאנען אין משנה, וכשר לגבי מזבח מפני שהוא כמעושה, און ער איז כשר לגבי מזבח ווייל ער איז א אונס, ער האט נישט געוואלט, ער האט נישט געמיינט צו טון, און ממילא איז א ראיה ווי רב וואס זאגט אז נישט נאר די בהמה איז נישט חייב מיתה נאר עס איז אויך כשר לגבי מזבח ווייל עס איז א אונס. עד כאן. מיר גייענדיג מיט צייט. ס'איז נישט ס'איז נישט סתם.